Madi kitai Patricia ita bisi ngirumka Bujang Pegari cherita baru. Au suba pen iya kala ngirumka aku siti cherita ke betajuk uhh Tunang Bunsu Kijang. Nyadi tu iya bisi ngarang baru. Enggau diatu iya benung ngarang baru ga cherita baru. Au terima kasih madi laban nuan au enda kala leju. Ngarang jerita lalu dikungsi ke enggau aku ambi ke bisi dikungsi ke aku enggau bala mayuh. Nyadi baka nya mega kita wai kita ke ninga tu enti kita landik ngarang enti kita nemu nulis cerita kita iban ke manah manah au ke kala terjadi ba kita empu kisah idup kita kisah rumah panjai kita kisah aya aki ini kita. Ambi ja nombor telefon tauka nombor whatsapp aku ba ruang description ba baruh dia lalu whatsapp aku ok. Whatsapp madah kediri hello Bujang Pegari aku deka bekunsi ke siti cherita enggau nuan baka nya aja madah. Enti nuan madah baka nya aku automatically nemu nuan deka bekunsi ke cherita ok. Enti nuan madah enti nuan chat aku hi hello ke nya aja nuan nadai madah nama-nama aku automatic padam. Ok laban munyi ke aku tadi aku enggai ngelayan enti ukai bekaul enggau cherita nya aja. Ok madi aram aku mai kitai mending ke siti cherita. Au cherita tu uhh kati nama nya tajuk tu ke benama Pemati Endu Leja. Ngeregau rumah panjai. Au baka ni ke cherita tu legi aram aku mai kitai mending ke cherita tu. Nyadi ba menua siti ke disebut orang menua Pedalai pegai tu rumah Entalai. Nyadi rumah panjai nya enda panjai mina ka 11 pintu aja. Tang mayuh angguk orang nya dia tadi laban kelia bedau bisi karan bedau bisi ai paip. Au datai jalai alun pan bedau. Rumah nya mayuh. Au bala ke bujang bala ke dara menya tadi ukai sida nya aja weh. Orang ari ulu rumah ari ulu bisi rumah ari ili mega bisi. Nyadi leja seduai ujang tu au baru jadi. Aaa baka orang bukai menya tadi jadi lalu nampil rumah baru. Au nyadi 12 sida iya serumah dia tadi. Betanam betupi apan nama semua bumai baka orang mega enda berasai setaun dua taun dia meh leja betubuh bisi. Au benung iya betubuh bisi ne tadi dia sigi baka selama orang indu sigi nyera da wai. Nyadi leja tu kelia nyera deka makai litak nemu kita jelu litak wai. Aku mali bula enda kala makai jelu nya. Au nyadi maya nya musin ngetau endang bisi litak. Au ninga bini leja deka makai tauka nyera deka makai litak aaa nama. Nyuluh meh tudah ujang tu malam hari bebai ke bala bakih au bala bujang-bujang tadi begiga ke gelitak au malam nya. Ninga pia tadi mayuh ga bala sida ke bujang-bujang nya deka enggau iya. Emm lalu bisi mega bala ke bujang-bujang nya tadi enggau ujang empu laban ke lemai tadi sebedau pulai ari aaa kati nama nya ari umai bisi mega ngetan. Empulut burung. Malam nya manah udu ai bulan penuh au terang mancha da langit din. Ujang enggau bala laki ke bukai sama nyuluh litak au berumai sida iya dia laban mayuh dau ai besai rumai nya dau ai. Au enda berasai au sema ku jaku mayuh litak nya dia wai nya beh kena indik kaki sema ku jaku. Enda berasai. Raga ujang panyu deka meruap tauka penuh. Aaa udah nya tadi iya pen lalu limpang ngabas empulut ke retan ke iya ari ulu main tadi. Peda empulut wai bulih amai au laban burung ke mayuh mandi lemai nya wai nyu ngait tauka lekat ba dia magang-magang. Gaga meh tudah ati ujang tadi. Laban bulih amai lauk baka ke malam nya. Nyadi meda burung tadi udah dulih iya magang raga iya mega penuh. Nyadi Ujang parlu madah ngagai bala bakih iya madah ke iya nya tadi deka mulai kediri dulu. Au nyadi bala bakih tadi nadai ke jaku bukai madah ke enti ka pulai pulai dulu kami tu agi begiga ke utai ditu pia ko bala ke bujang bujang nya wai. Nama ninga munyi pia tadi pulai meh mupok dulu meh ujang tu tadi ningga sida iya ke ba agi ngiga litak bumai dia uhh. Maya iya ke bejalai tadi duai deka mulai kediri ari rumah eh ari ari umai ngagai rumah panjai kin. Nentu berapa wai ka nya nyelai asai iya. Enti didinga ke amai nadai ninga munyi nya. Tang enti iya enda ninga nya ke bisi wai tang bisi munyi serap kaki orang nitih ke bejalai ari belakang. Palik ke belakang nadai agi meda orang. Nyau agi bejalai baru baka nya baru ngetu iya palik ke belakang nadai agi meda orang. uhh Dia deh mansa umai bala bukai laban bisi ke umai bala sekeda enti pansa jalai je wai. Mansa langkau lalu mansa pun pisang. Lebuh ke mansa pun pisang tadi tu wai nya iya ke ninga. Pun pisang nya ke diwai. Nyau baka ke munyi sengaja digusak ke orang ke diwai. Adan ne tekenyit tunduh ujang tadi au ninga pun pisang nya baka ke digusak orang. Apu salah ti utai baka tu. Nundi aku utai tu. Pia ku ujang wai. Iya perlu tegar agi bejalai. Nadai malik-malik ke belakang orang menua wai. Benung ke bejalai ne tadi dia meh tadi wai enda mukai nukai. Tak ninga munyi anak manuk ngekuk didinga iya wai. Aaa ati iya belabuh tusah. Ka belanda ngai nyadi baru iya nemu tai ke nitih ke ari belakang ne tadi sepanjang-panjang jalai ari umai iya nyin nyentuk iya ke bejalai diatu nya. Iya nya utai nya nitih ke ari belakang tadi. Bunyi ngekuk makin lama makin semak makin lama makin semak wai. Iya nyin tadi makin lama makin laju makin lama makin laju semuti kena belanda. Iya sigi ngagai belanda laban enti belanda lagi ti jai mimpi salah burung salah angin salah ribut ti terap iya sigi mati ulih utai nya. Aaa benung ke bejalai berumban tadi dia enda berasai iya perlu rembus ga ba rumah sida iya. Bunyi utai nya nadai agi nitih ke iya. Datai di mua pintu iya lalu masu kaki iya au laban kaki kamah tadi wai udah nya tadi iya lalu muka baju tanchut kasut selapuk tinggal ke ba kaki lima ti magang-magang. Iya ne tadi mina pechawat aja pulai ke bilik gin laban nama laban iya nangi. Ngaih ke utai nya tadi au inggap sebelah tanjut sebelah baju iya nitih tama ke bilik kin. Nya te ke nangi ke iya. Datai bemua pintu baka selama iya tadi pan lalu tama ke bilik au pintu enda kunchi laban bini iya sigi nemu ngaih ke bini iya tinduk lagi enda ninga iya datai lagi ngaih ke enda muka pintu nya. Datai di bilik dia bini iya pan lalu dani angkat. Ngelawa ke dapur kin. Lalu nanya, nanya ke bisi bulih enda utai ke disera iya nya tadi. Nyadi Ujang madah bisi bulih. Nyadi pia mega Ujang madah litak nya awak ke dulu nibuh intu. Ba iya iya enda nemu jai enda nemu but burung tu dulu meh intu aku. Ku iya laban burung tu enti enda diintu malam tu bau iya pegila. Pia ku Ujang tadi wai uhh Ujang pan lalu ngidup ka api au. Apan nama semua au muai bulu burung tadi lalu ngintu mayuh deh keti ne menya burung pipit nya deh wai sema ku jaku ngelebih 20 iku nya tadi tu wai kitai mega nemu dunya kelia tu wai sigi agi nyamai ngiga lauk agi tubah. Tembu meh nya tadi bebela ke nya tadi lalu dipanduk bini iya au ujang pan lalu mandi udah mandi pan nama semua begari seduai bini iya. Penalu makai. Udah meh nya makai malam tadi tang bini tadi ngaina ngulu ke makai baru ga. Au udah makai seduai perlu ngali kediri sambil ke berandau ati diri enda berasai seduai pun sama lelap mata mega pejam. Nyadi malam nya. Leja wai benung ke tinduk bisi kenyap. Kenyap iya nyelai udu. Dia iya meda siku indu wai. Paji amai amai indu nya wai dipeda iya nadai ngelala iya indu nya. Nyadi dipeda iya indu nya tang pikap ba kaki iya. Au merap betis ngupah iya. Indu nya tadi lalu sambil ke merening perut iya. Aii leja dalam mimpi nya alit ati nama ke bah indu nya pikap lalu merening perut iya. Dia indu ne tadi pan lalu bejaku leja anak deh ila deka diambi aku seduai deh ila deka sama enggau aku ditu endo leja. Nyadi aku tu datai tadi nyertai laki deh laban aku bisi nyium bau rengut ba tubuh laki deh. Nya meh aku lalu nitih ke laki deh kitu tadi. Aa baru aku nemu nama ti ke berengut ba tubuh laki deh nya. Pia ku indu nya weh madah ngagai leja. Aa pengudah ke pia ku tadi dia iya meda indu nya murus murus perut iya weh. Lalu disium iya perut nya wai baka ke lapar ga meh indu tadi baka kitai ke nyium lauk tu wai. Dia meh leja tak meda indu nya wai tak deka ngebuk perut leja ne tadi deka ngumbi anak ngulih ke anak dalam perut ne tadi. Aaa enda mukai mukai leja parut dani wai. Iya ke dani ne tadi au lalu nyiku laki iya. Laki perlu sugau ga angkat dani ga tadi wai. Leja perlu berumban megai perut iya. Nyadi perut iya maya nya nang sigi udah besai udu ai. Au tujuh bulan kiti ga nemu tujuh bulan ukai nyemit nya tu ai. Sigi te maya ridi ridi maya nya. Aku semengat leja ke dani tadi ngama perut iya nadai nama nama agi baka selama. Au nyadi ujang tadi lalu nanya. Nanya ke bini iya nama kebuah bini tengenyit dani. Au nyadi bini iya madah lalu nusi ke mimpi iya ngagai laki iya. Pengudah ninga mimpi tusi ngagai laki iya tadi dia meh laki iya lalu madah ngagai lecha anang ngemana ke mimpi nya. Anang ngirau anang ngingat ke mimpi nya. Nya mina mimpi au main lebuh kitai tinduk maya malam. Pia ku laki iya weh nguji nyelap ke ati bini iya. Emm leja pan lalu gali baru ga. Maya ke gali ne tadi wai lama matai angai tinduk wai ngenang mimpi ita nyelai udu. Iya ne tadi sigi udah peluh tusur. Pagi siti baka selama leja sigi tumu dani lalu berintu manduk utai ba dapur din lalu ngintu lelitak ke disera nya tadi. Au udah utai penemu semua dipanduk magang-magang. Dia meh leja tu tadi deka ngambi changkuk seduai laki iya ba ujung bilik din. Laban changkuk nya tadi udah au udah besai udu tu wai udah sigi maya mai kantu kantu tadi sigi maya iya tau dipatah tau ke lauk. Au nyadi pagi nya bisi ujan beri beris tang enda balat mina ngemasah ke tanah aja. Aaa dani meh ujang tu tadi au angkat ke dapur. Meda bini iya nadai ba dapur, iya pan lalu ngiga ba tempuan engka te bini iya bebasu tauka mela litak ne tadi tu ai. Peda tempuan nadai ga. Ujang pan lalu nguji meda ke ujung bilik kin. Aaa ujung bilik din baru iya meda bini iya leja benung kiruh wai au beberi ke babi beberi ke manuk. Ndai nama ke di ngiruh diri meri babi meri manuk serati nya makai. Aku bisi meri utai nya makai ibuh kiruh di. Nibuh kiruh pen ka meri utai nya makai mai perut di nya ke tanah ke iya. Jampat pulai kitu ke di nya. Lagi aku meri iya makai. Ko Ujang weh bejaku ari keti nya tanju ne tadi madah ngagai bini iya. Nyadi bini iya madah. Enda, ku bini iya, aku tu tadi deka ngambi daun changkuk ambi ke bisi ke lauk tua lagi. Tang, seraya ke aku ke mansa sida iya tu, nya meh aku lalu mai pemakai sida iya lalu limpang meri sida iya dulu. Pia ko Leja weh. Eii pulai ke tu aja deh legi meh aku ngambi changkuk nya. Enda dari nya tentu manah nyu mesi mesi ari nya. Nyampat ke. Pia ku laki ujang weh. Aaa leja tadi lu ngeleka ke au tai kena meri manok enggau babi ne tadi ba dia iya pan lalu belubah lubah lubah nyingkang mai perut ke ridi ridi ne tadi duai pulai baru agi tanju kia. Laban ke rumah orang kelia tuai begantung deh. Nyadi benung deleja tu niki tangga sema ku jaku tak baru tiga gigi anak tangga ke diki ne tadi laban ke hari sehari laban ke pagi nya bisi ujan laban iya mega udah ngindik tanah, tanah luchak ne tadi laban kaki enda dibasu iya dulu dibai iya niki tangga kaki iya licin laban udah ngindik tanah iya pan lalu tegelinchir lalu labuh. Telentang-telentang betanah dia. Aaa meda utai baka nya tadi laki iya ujang pan lalu manjung. Au manjung nangka pangan ngingar meda bini iya tegelinchir lalu labuh ke tanah ke iya. Iya pun tadi duai sema ku jaku nadai betengah tangga orang menua lalu ke Chit ari tanju nya lalu terjun tengkat tanah gin lalu mangku bini iya. Nyadi maya nya lebuh ke mangku bini ne tadi Ujang sigi meda betis tauka pah bini iya sigi udah mirah laban darah. Tauka kumbai kitai iban kemaya hari diatu bedarah meh nya tadi duai indu nya udah bedarah ne. Aaa ninga Ujang manjung dia dibu bilik sepiak tadi. Benung ngirup kopi ngeleka kopi iya. Au iya perlu berumban deka ngesah dua iku laki bini sepiak nya nama pengawa duai bujung bilik dia. Benung tudah tuai ke berumban tadi wai ngumba meh kaya kaki ne tadi wai laban ke bai kelalu berumban. Nyu tesangkut ba tikai au benung besingap ne tadi duai lalu ne telentang. Tang labuh terap agi bu nya tadi ke nyadi ke ulah tadi ke aku. Ninga nya labuh tadi dia pelaki iya wai ka agi gali au bedau angkat ne tadi wai ninga ti nyemeredup dapur din. Au laki perlu angkat au lalu sugau angkat pansut ke dapur eh pansut ke bilik besai lalu meda ke dapur ke meda ibu iya tauka bini iya tadi wai nyu laka laka gali au. Terap enta ku jaku ka berumban nyu ngasuh te terap. Nama belawa meh laki tadi lu ngangkat ke bini iya. Nanya nama pajuh nyu berumban tuk terap tadi ku iya. Aaa bini iya madah laban bisi ninga. Laki leja manjung ba sepiak nya lalu ngangau ke nama leja. Nya meh deka ngabas nama penusah seduai melaki bini dia. Pia ko ibu nya wai. Haa ninga nya pia tadi ibu nguaya tadi pan lalu begui guai begau gaut. Meresa tauka meda nama utai nyadi ba ujung bilik duai melaki bini leja enggau ujang tadi. Dia meh seduai meda ujang enggau sabak sabak sigi mangku sigi udah merap bini iya. Haa ninga nya pia tadi ibu lalu nurun ke baruh kin enggau ngesah aa leja ne tadi aya lalu bepadah enggau ngesah penusah seduai melaki bini baju bilik nya. Bala bukai lalu datai magang magang nyadi aya ne tadi lalu belawa ke ujung bilik kin laban nama. Laban deka ngambi ini manang tau kumbai ini enteri ngeruai. Nyadi ini manang benung besugi ba bilik besai. Nadai bebebah tama ke bilik besai lalu tarit kati ne nya aya nya tadi wai lalu bai mupuk kati ne nya eh nengah ruai ne tadi. Nya mih ibu manang tadi wai nadai nemu utai ulu ili tarit ibu ne tadi nanya mih inu ibu manang tadi nama pajuh narit jari aku mendar mendar nya ku iya. Au. Nyadi aya nya madah, bini Ujang ke benung ribat ne tadi labuh buju bilik din. Pia ku aya nya wai. Oh ini manang penalu madah baru. Apu enti pia anang guai gat. Ngi nyadi ga aku tu mupuk lupung aku tinggal nama kena ngintu lagi ti lupung enda dibai ku ini manang wai. Nyadi ini manang tu tuai kira ke bisi 90 lebih ke nya umur iya. Emm nikal baru agi ni manang tadi tama ke bilik kin ngambi lupung iya. Tudah tuai ukai nya berumban wai chakuk chakuk nya meh tudah ini manang tadi wai. Pansut baru ke ruai seduai pan lalu bejalai niti ruai nya ke ujung kin. Ati aya bangat enda tanti ke ini manang nya. Au laban kelalu lubah bejalai laban orang uhh keti menya ujang enggau bini leja ne tadi udah raya udu uding. Dia penda liat meh aya ne tadi wai uhh deh tanggung tesan ne sekali indi manang ne tadi lalu bai belanda belo lawa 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 niti ruai nyekin. Nya mini manang ne tadi tu wai. Nyu enggau panjung panjung nyu enggau keti ne menya. Nyawa-nyawa ke meradak au ngasuh aya nya ngengkah ke iya anang ngesan iya tu ai. Tang nadai maya ti peduli ke iya ni alah enti nyai kati menya iya ke pejalai nya lagi wai. Au tang niti ruai nya maya nya ngesan inya tadi meh belawa kin datai bilik ujang lalu belawa ke dapur kin lalu ngengkah ke iya awak ke nurun kediri empu nengah tangga nya agi ujung tanju kin. Emm Nya minih manang lalu madah ngagai sida iya ngasuh mai endu leja nya niki ke rumah kia anang ba tanah dia laban hari nya udah ujan. Bala perlu nanggung keti nemu nya endu leja ne tadi datai ba ba dapur dia endu leja perlu dengkah ke manah manah. Mua leja maya nya wai sigi udah pucat kelat. Au mata pejam sigi nadai nemu orang agi. Tubuh iya lemi ditanya laki iya pen iya enda ulih nyaut. Nyadi bekau darah ke ba tanah ke balat amai ne tadi tu ai bemerumban sida iya ngelamun bekau nya. Au ngena pasir meh ngena tanah ngena daun meh tadi wai. Au laban nama enggai ke enda leja nya lagi majak balat bedarah. Enti darah nya enda delamun sida iya. Nya nya tadi. Enggai mega darah nya di keti dilat ukui enggai ke di kachau utai meh nya tadi tu ai. Au udah tembu keti nama nya lamun sida iya nya baru endo leja nya nyun narai agi bedarah. Uhh endo ini manang pan lalu nguji ngama kedap umang pia mega. Iya lalu ngama perut umang. Dia dini manang lebuh ke ngama kedap leja enggau ngama perut leja ini manang sigi lalu ngilik kepala. Madah ke endo leja enggau anak dalam perut iya nya. Udah nadai. Nadai enseput agi lalu anak dalam perut iya nadai mega engkebut agi. Ini manang lalu terus terang madah ngagai laki iya Ujang madah keleja udah mati laban kelalu mayuh darah pansut. Aaa orang media palu begau. Au bala indu perlu nyabak kelebih-lebih agi laki iya Ujang nyabak wai nyunggu panjung-panjung. Sambil merap leja nya tadi. Leja sigi nadai nemu utai agi maya nya wai. Ujang baka ke padam seput pengudah nemu bini iya mati. Udah ga mina siku nya aja ke dikarap ke enggau begulai sidu semati. Udah mega bulih pengaga ati laban enda lama agi bini iya deka beranak. Nya ga seduai iya mindai iya enggau anak dalam perut iya pegi ninggal ke ujang enda bebebah enda bepadah padah. uhh Bala penelu bagi tubuh laki ne tadi bisi keda ban ngaga sentubung bisi mega ngupa lalu munuh babi. Bala ke indu indu. Lalu berintu ku pemakai au ngaga ensarau alai berapi betengah laman. Pengudah diberi mandi endu leja perlu tanggung ke ruai au hari pun udah malam. Kitai mega nemu orang kelia ukai bisi karan ruai ngena lampu temaga nya meh nya ngena lampu kelita nya meh tadi ruai. Pengudah tembu makai malam sida sebuat sama betunga au enggau ngibun bangkai niang. Nyadi laki iya ujang nang sigi nadai mindah seruran. Meda mua bini iya lalu siku-siku nyabak. Emm kira metengah malam sida pun lalu bebantai ga kupi enggau ruti apa nama semua. Nyadi malam nya kira ke udah tengah-tengah malam dia bisi utai nyelai nyadi wai. Au nyeregu-nyeregu bulu pegu sida ke beruai dia. Pia mega sida ke ba dapur din baka nya mega. Baka nya mega sida ke ensarau ba tanah nentu nyamai isi. Lelain asai. Malam nya wai ribut bepuput nadai ngetu. Tak lubah seranyat ribut dari wai chelap asai puput ribut wai enda balat. Sida iya tak ngenyit. Bisi ninga orang batas kati menya perabung nyin. Ketawa leki-leki sentai ngelai. Ooh sida ini indu ke berapi empara ke betanah tadi pan lalu enda bebebah. Bala belawa mulai dirimpu keruai magang-magang. Dia penda mukai-mukai sida iya munyi ninga kukut. Ngeramak atap perabung sida enti tadi nyaris amai wai malam nya. Aaa nama bunyi kukut ngeramak jing munyi ketawa sentai ngelai munyi manuk indu ke meram munyi nyawa orang ke nyabak dia magang-magang. Bunyi enti tadi betul-betul ba atas. Niang leja ke garing-garing ba ruai tadi ke dintu sida iya. Sida ke indu basu betanju lalu manjung nutup pintu. Au laban nama sida ke indu ke ba dapur tadi wai temepar lari laban sida ita bisi ninga munyi orang nempap dinding enggau nangka pengingar-ngingar. Nya utai ke mai sida lari ne tadi. Aaa bala ketua tuai pan lalu berumban ngasuh ini manang ngintu utai nya sebedau majak nyadi. Ini manang pan baka selama au nyingkau lupung iya udah ne tadi iya lalu ngasuh ngantung kain chelum enggau butul engkerabun ba genap pintu. Udah ne tadi iya lalu minta kain. Tauka baju tauka tanchut niang. Seninjik bendar ga ujang tu tadi duai bisi ninggal ke siti kain au ke pengingat iya enggau bini iya ambi ke bisi dipeda sereta disium iya tauka dipegai iya lebuh maya iya rindu ke bini iya. Nyadi nya suwa ke ngagi ini manang. Ini manang perlu nyarik ke mimit ujung kain tadi lalu tunu iya. Nyadi abus ne tadi. Au abus kain tadi diunsut ke ngagai ujang dulu udah nya tadi baru iya ngunsut ngagai siku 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 semua genap sida da rumah dia. Ukai unsut ke nya aja nya weh unsut lalu bisi utai da bacha bacha indi manang nya. Kebuah pia ari orang ke udah nadai ne tadi tau ditunu mimit udah nya abus nya unsut ngagai tubuh nyadi ke engkerabun. Ke nya ne tadi. Udah tembu nya dia ini manang perlu bejaku madah sida serumah anang laun nganjung niang enti ulih anjung pegila ku iya. Nan tu lah ibun kitai tu malam tu. Ngai ke niang tu majak nyadi senyadi lalu bebali nyadi utai siti. Pia ku ini manang wai. Bala ke diruai sigi nemu nama ti ku iya. Pengudah niang tu danjung kita pagi pegila baru aku deka magar rumah kitai tu. Nyadi ingat kita pegila sebedau kita pulai ke rumah begiga ke dan duri baka dan limau enggau bulu lan baik kita pulai kitu. Nyadi bulu landak nibuh laban aku empu bisi mayuh bulu landak aku din. Ku ini manang wai. Nyadi pegila aku deka ngaga engkerabun baru dikena magar tauka nyaga kitai serumah ditu. Ambi ke niang uchu leja tu enda ngachau kitai agi. Laban tudah tuai mati biak iya ga benung ribat sigi kala lain iya. Pia ku ini manang weh. Aaa malam nya sida ngibun niang nya ba ruai nya sama bisi meda utai nyelai nyadi weh. Niang umang dipeda sida iya wai nyau bebali bajik. Bajik amai amai. Buk iya nyau lebat nyau nemu panjai kediri. Kukut jari kukut kaki wai nyau panjai makin lama makin panjai makin lama makin panjai nyau begelung. Au pansut ari pua ti ngebap tubuh niang tadi. Dia sida iya meda mulut niang bisi pansut taring dua iti au baru nyumbuk tang bedau panjai. Meda utai majak nyelai baka nya tadi dia dini manang lalu ngintu makai niang nya dulu au dipuchau puchau ke iya meh tadi wai au udah nya tadi ini manang madah lalu pasuk ke sekali tauka tepuk sekali bangkai niang agi dalam setubung. Udah tepu sida iya dalam lubong dia ini manang tadi sekali da agi au macha puchau ambi ka lebuh sida ke nganjung nya lagi nadai ngachau nama nama. Pia mega ini manang lalu ngunsut semua sida deka nurun ke tanah kin nganjung bangkai niang ngena kerabun ambi ke sida iya. Nadai ditundi nadai dikachau utai. Aaa nama bangkai niang pan lalu anjung tembu nganjung tadi sida pan lalu sama begiga ke au duri limau. Seninjik bendar bisi bulih duai au pengelama sida ke nganjung ngan numbak bangkai niang aaa keti nama nya manah udu nasib wai nadai nama nama ngachau sida iya duai. Udah pulai dia meh sida baka selama mandi makai nyadi siang hari nya ini manang deka ngintu rumah sida iya nya. Pengudah ke tembu makai dia mih ini manang tembu mega ngintu rumah sida iya genap pintu sida iya nya tadi au digantung ke bulu landak kain chelum enggau engkerabun. Udah nya sida serumah nadai nangi agi. Nyadi malam nya Ujang tinduk. Iya tinduk dia iya bisi kenyap wai betemu enggau bini iya empu. Dia bini iya madah lalu bejaku enggau iya. Wai ambai sulu ati empereja mata emperuji hari sayau amai bungai pengerindu tua layu. Laban aku dulu ngejang ke tua laya sulai dibai ibu riti pulai ke Batang Mandai. Laban iya sigi udah madah ka deka mai aku enggau anak tua tu nitih ke iya. Ingat di sulu malam kemari lebuh maya aku dani ensugau angkat ke peluh tusur tengah malam nya aku bisi madah ke nuan. Aku bisi mimpi enda manah, mimpi meda indu deka ngambi anak dalam perut aku tu. Iya metu sulung. Ibu riti nya. Ingat nuan, aku madah ke nuan ibu riti nya ka ngebuk perut aku dalam mimpi ku nya. Nyadi iya madah ke aku, iya nya tadi ulih tama ke bilik tua laban iya nitih ke nuan ke pulai nyuluh litak enggau burung nya. Amai pan gari nuan udah dibuka sereta ditinggalka nuan ba kaki lima kemari, tang bau tubuh nuan mansik amai nya ke ngasuh ke gidan nyentuk ke nyentuk ke iya nyu ngachau aku. Pia ku bini iya leja wai. Aaa bini iya leja dalam mimpi iya nya dipeda benung merap anak siku. Nyadi anak nya lelaki peda Ujang. Ujang nadai ulih ngaga nama-nama iya semina ulih degi-degi meda bini iya enggau anak iya aja enggau meda riti ke benung nganti iya ba belakang iya. Sulu ati beserara meh tua sayau. Engka udah tu aku nadai ayan agi pemimpi nuan. Engka tua endang sigi nadai nasib begulai ba dunya nyata. Tang nuan anang irau. Aku seruran nganti enti nuan datai ngagai menua aku kitu ila sulung. Ditu ga tua begulai. Taja pen tuan ulih begulai ba dunya nyata. Pia ko bini iya wai. Aaa ujang pan lalu dani. Lalu sugau angkat lalu bediri. Iya ke bediri ne tadi wai. Au nyepi hari udah pagi nyi iya ne tadi nyu nyabak sinu ngenang bini enggau anak iya ti udah diambi riti pulai. Aaa rumah nadai nama nama laban udah dipagar ini manang tadi ngenang kerabun au tanchang ke ba pintu dapur enggau pintu bilik besai niap iti pintu enggau ruai mega kaki lima udah ditabur kini manang ngena garam kasar lemai nya lalu udah dibacha bacha puchau puchau ke iya meh tadi tu ai ambi ke nadai utai ulih ngachau ngeregau rumah sida iya. Emm baka selama iya ke mati sigi mati iya ke idup terus ke pengidup diri empu au nalah kitai nyu ngurung diri tusah ati apan nama semua. Lima taun enda berasai ujang udah idup kediri ditinggal ke bini iya. Aaa ujang pan lalu bebini baru. Baka orang bukai mega beranak betelesak wai pengidup ujang pulai baka selama nadai agi mamau mawa tusah ati baka ke ngelama tu. Iya nganggap bini iya nya baka bini iya ke suba lalu iya mega nyaga sereta ngibun bini iya nya baka bini iya ke suba. Au bumai bekebun betupi jelu apa nama semua da wai endang baka orang bukai. Nyadi ba ditu aku mai kitai nikal baru. Nama kebuah ibu riti nya ngambi tauka milih umang nya tadi nama kebuah mesti umang diambi dipilih iya lebuh maya keribat lebuh maya ngandung. Laki riti tu suba au uhh lebuh maya apai leja nya ke jadi enggau riti tu suba bedau bisi leja. Nyadi leja tu suba anak apai iya jadi enggau bini baru iya. Nyadi lebuh apai tu suba jadi enggau riti au dia deh suba lebuh maya riti ngandung apai iya. Enda pechaya ke nya kandung tauka anak iya. Lalu iya mega nuduh riti tu bisi beleman enggau laki bukai. Au nyadi ari nya tadi riti tadi laban ke udah selabuh ngandung iya sigi enggai sereta malu dikumbai orang ngampang dia meh tadi lalu munuh diri ngantung diri ba ujung bilik. Au udah nya tadi iya deka bejanji. Deka bebalaska pemati iya ke enda diambu laki iya ti udah bisi tubuh enggau iya empu. Nya meh tadi bini apai baru leja nya tadi lebuh meh ngandung diambi iya anak. Pia mega anak dua iya ke benama leja ne tadi diambi iya sekali. Lalu nya meh kepenudi iya. Tauka ngemunas tauka ngambi bansa tauka ngambi keturun apai riti ne tadi. Kenya ke nya tadi wai reti tadi cherita tu tadi sida iya bebalas au laban apai leja tu suba enggai ngambu anak bisi dalam perut ba bini keterubah iya suba lalu bini keterubah ke benama riti nya munuh diri lalu riti nya mega bejanji deka malas ke pemati iya. Ke enggai di ambu apai tadi. Kenya ke nya. Au nemu kita baka ni jalai cerita ditu ne pia iya wai. Enda berasai iya. Aku kuchah kuchah nusi kita cerita ne wai. Nyu ka sejam. Nyu ngelui ari setengah jam aku nusi kita ne wai. Ooh panjai cerita kita sekali tu ne wai. Taja pia taja pia meri terima kasih besai ngagai nuan madik Patricia Ita laban udah ngarang jerita tu manah amai. Nyadi uhh minggu tu tauka minggu siti da agi aku nusi kitai cerita baru dikarang ka madik Patricia Ita tu baru ga weh. Au ke diberi iya nama Pemulai Sara. Bebalas dendam. Ai ila kitai ninga nya wai au. Nyadi cerita tu Lengka ke aku naka tu dulu ila kitai begulai betemu baru ngajar aku nya bujang ari Panggau Libau bujang pegari tauka Tan Sri Tun Raja. Anang ninga semua keep support this channel siga semat selalu.